Permítame usar el lenguaje. Quiero tomar una palabra prestada. Ik ga een woord gebruiken. ¿Sabe usted lo que es un upgrade? Weet u wat een upgrade is? Es cuando un sistema necesita ser renovado. Is wanneer een systeem vernieuwd moet worden. Generalmente con el paso del tiempo, Gedurende de tijd, las necesidades, las exigencias, la velocidad, de snelheid, La de capacidad. de capaciteit se hace una necesidad. wordt noodzakelijk. Y ya el sistema que teníamos antes En het systeem voorheen no nos funciona. is niet goed. Necesita un upgrade. Je moet hem upgraden. Necesita ser actualizado, Je moet geactualiseerd worden. cargado. Moet geupgrade Y worden. después que usted le instala el software, Wanneer je de software installeert, programa. het programma, ¿qué necesita? wat heb je nodig? Necesita un reboot. Je moet een reboot. Necesita un apagarlo y volverlo a prender. Je moet hem dus herstarten. Reiniciarlo. Herstarten. Porque de no apagar y prender el computador no se carga el Want als je hem nuevo niet aan of sistema. uitzet, krijg je geen nieuw systeem. ¿Será esto a lo que el Señor Jesucristo se está refiriendo Is dit wat Christus bedoelt? cuando dice, Wanneer hij zegt, si el grano de tierra, als de graan, de trigo, korrel, ¿de qué yo dije? tierra. Grano de tierra, perdón. Si el grano de trigo no cae en tierra Als de graankorrel niet in het veld valt y muere, en sterft, queda solo dan blijft hij. y no da fruto. En draagt hij geen vrucht. ¿Sabe? El Señor Jesucristo habló en ese entonces porque la tecnología de ese entonces Cristo era la sprak- agricultura. Want de technologie van die tijd was de Habló del veeteelt. grano de trigo. Hij Habló del sprak over sembrador. graankorrel. Habló de la pesca. Hij sprak over visserij. Pero si hoy estuviera vivo, Maar als hij vandaag dijera, leefde, zou hij si usted zeggen, no hace un upgrade, als je geen upgrade maakt, usted va a quedar atrasado. blijf je achter. Va a quedar descontinuado. Je blijft achter. Usted no va a poder suplir las necesidades. Je kan niks geven. Pero tienes que apagarlo. Je moet dus uitzetten. Tienes que morir Je moet eerst sterven. al viejo sistema. Het oude Y systeem. tienes que reinstalar, En je moet recargar, installeren. reiniciar Herstellen. el nuevo sistema Het nieuwe que systeem. te da más capacidad, Die je meer que capaciteit te da geeft. más velocidad, Meer que te da snelheid. más En meer aplicaciones. applicaties geeft. ¿Cuánto entiendes de lo que estoy En hablando? hoeveel begrijpen dit? Sobre todo los jovencitos. De jongeren. Yo sé que me han captado. Ik weet dat je weet ¿Saben de waarover lo ik que praat. estoy hablando? Morir, Sterven. apagar, Uitzetten. quitar todo obstáculo en Elk el obstakel único verwijderen. camino. Waar de enige weg. Es el único camino para alcanzar el nivel de gloria Om het enige niveau te verhalen van glorie. y de éxito que Dios quiere para nuestra En vida. succes die dat God voor ons wilt. Estoy diciendo Ik zeg, que el estado de gloria más alto al que De un hoogste creyente status van puede glorie, llegar, el nivel más alto, de la hoogste versión niveau. más alta, De hoge versie. el nivel más alto que tú puedes lograr, Het hoge niveau die we kan behalen. es la glorificación del Padre. Is de verheerlijking van de Vader. Es la honra del Padre. Is de eer van de Vader. Es cuando la bendición del Padre En wanneer de zegen van de Vader está sobre ti. boven jou is. Es de lo que el Señor Jesucristo viene hablando. En daar spreekt Jezus over. Mire el texto. Kijk naar de tekst. Jesús comienza Jezus hablando begint. de Él. En hij spreekt over zichzelf. Ha llegado la hora. De tijd is aangekomen. Es esta Is dit donde el Hijo del Hombre debe de ser glorificado. waar de Zoon van de Heer, van de God wordt verheerlijkt. Él no está hablando de la crucifixión. Hij spreekt niet over de La crucifixión. opstanding. Bekruising. Él no está hablando de cuando iba a llevar a la cruz. Hij spreekt niet Ni wanneer hij naar tampoco de está kruis hablando ging. de la resurrección. Of de opstanding. Dijo, esa es la hora. Hij zei, dit is het uur. Permítame, le voy a explicar. En dit leg ik uit. Pero luego, él hace una analogía. En daarna bekijkt hij ze. Él utiliza Hij gebruikt algo natural con lo que usted y yo estamos iets natuurlijks familiarizados waar wij dus bekend mee zijn. para darnos un ejemplo. Om een voorbeeld te geven. Jesús fue el mejor maestro. Jezus was de beste Por eso leraar. le llamaron rabí. Daarom was hij rabbi genoemd. Raboni le decía María. Rabboni. Dime dónde pusiste al maestro. Zeg maar waar je de meester hebt geplaatst. Porque era un excelente maestro. Want hij was een de beste meester. Enseñaba Hij onderwees con autoridad. met autoriteit. Hablaba de las cosas Hij espirituales sprak over de geestelijke, difíciles, moeilijke, desconocidas, onwetend, a través door midden de las prácticas van de naturales natuurlijke handelingen. para que los oyentes Zodat de luisteraars les pudieran entender. hem konden begrijpen. Cuando llegó un gran maestro, le Toen een dijo, grote meester kwam, Jesús le dijo,
Jezus zei, ¿cómo si te hablo yo a ti de lo que tú conoces? waarom zal ik spreken over wat je kent No me entiendes. en mij niet Si begrijpt? te hablara de cosas que tú no conoces, Als ik spreek over de dingen die je si niet te hablara kent, de cosas que tú no has visto, dingen dat je nog nooit hebt gezien, no me entenderías. je zult mij niet begrijpen. Entonces Jesús Dus Jezus toma neemt algo natural. iets natuurlijk. Si el grano de trigo no cae a tierra Als de graankorrel niet valt op aarde y muere, en sterft, queda solo, blijft hij alleen. no da fruto. Draagt geen vruchten. Después que le hace la analogía con el trigo, Nadat hij het voorbeeld geeft over lo de hace con graankorrel, nosotros. doet hij het voor De met ons. igual manera, Op dezelfde manier, si tú y yo als jij en ik no morimos primero, niet sterven, tampoco vamos a poder alcanzar un nuevo nivel. zullen wij nooit een nieuw niveau halen. Repita conmigo. Herhaal met mij. Mi mejor versión Mijn beste versie es la glorificación del is de Padre. verheerlijking van de Vader. Mi mejor Mijn versión beste versie es ser glorificado is verheerlijkt y worden ser premiado en beloond por el worden Padre. door de Vader. Permítame compartirles hoy Vandaag deel ik 3 pasos para llegar a la glorificación del 3 Padre. stappen om de verheerlijking van de Vader te komen. Paso número 1. Stap nummer 1. Hay que morir para vivir. Je moet sterven om te leven. Es lo que está hablando el texto. En daar spreekt de tekst over. Hay que morir Je moet sterven para vivir. om te leven. Hay que renunciar a las cosas. Je moet afstand nemen. Hay que sepultar Je moet begraven el viejo hombre. het oude man. Oiga lo que dice el texto. Kijk wat de tekst zegt. Permítame leerlo en una versión más moderna. Ik lees in een vernieuwde versie. Como decía el pastor de los jóvenes, Zoals de jongere voorganger zegt. que voy a mirar disimuladamente. ¿Por qué no lo leemos siempre así? Me dice. Waarom lezen we het niet zo? Leo la versión, Ik lees de versie. traducción, lenguaje actual. Dice, ustedes saben que el grano de trigo no produce nada, Jullie weten dat de graankolen niks geeft. a menos que caiga en la tierra y muera. Doordat hij op aarde valt en Y si muere, da una cosecha abundante. en als hij sterft, heeft hij een overvloed. ¿Fue más fácil de entender así también? Dit was makkelijker. Pastor, tenía razón. U had gelijk. Me llama la atención varias cosas. Een paar dingen. Ustedes saben. Jullie weten. No es algo que ignoramos. Dit is niet dat we vergeten of Nosotros opzij lo zetten. sabemos. We weten. A no ser que nosotros muramos, Dus eerst moeten we sterven. no podemos esperar Kunnen we niet verwachten. disfrutar de una vida nueva. Genieten van een nieuw leven. Es necesario morir a la vieja vida. Is noodzakelijk het sterven van het oude Ustedes leven. lo saben. En dit weet je. No podemos esperar el respaldo de Dios. We kunnen de hulp van God niet No ontvangen. podemos esperar la honra de Dios. Of afwachten van de werking van No God. podemos esperar la manifestación de Of Dios de en nuestras openbaring van vidas. God in ons leven. Y cuando hablo de la manifestación En wanneer ik spreek over de openbaring del poder van de kracht y la gracia de Dios, en genade van God, me estoy refiriendo a ver a Dios dándonos victoria en cada aspecto de nuestra vida. dan zeg ik wanneer God iedere overwinning geeft in het deel van ons leven. Nosotros necesitamos diariamente ver la mano de Dios sobre nuestras We vidas. moeten dagelijks de hand van God zien boven ons leven. No es algo para estas 4 paredes. Voor deze 4 muren. No, hermanos, aquí es muy fácil. Nee, hier is het makkelijker, broeders. Pero mañana cuando usted se levante, Maar morgen als je opstaat, usted necesita ver la mano de Dios cuando un hijo se le enferma en la madrugada. dan wil je de hand van God zien wanneer een kind ziek Usted wordt. necesita ver la mano de Dios Je hebt de hand van God nodig cuando no tiene cómo pagar el alquiler del wanneer je de huur de niet kan mes. betalen. Usted necesita ver la mano de Dios Je moet de hand van God zien cuando en casa no nos podemos poner de acuerdo. wanneer we thuis niet eens kunnen zijn. A eso me refiero, En dat bedoel ik. con ver el respaldo de Dios en nuestras vidas. Door te zien de hulp van God in ons Pero leven. nosotros sabemos Maar we weten que no podemos esperar la mano, la victoria de Dios, dat we overwinning, de hand van God, niet kunnen verwachten. a no ser Tenzij que muramos. dat we sterven. No podemos participar de la gloria de Dios We kunnen y niet seguir deelnemen van de glorie van God. viviendo una vida contraria a la naturaleza y al carácter de Dios. En het leven leiden tegen de natuur van God. No podemos participar We kunnen niet de la deelnemen corriente del mundo, van de stroming der wereld, del pecado. van de zonde. No podemos seguir participando de las mentiras, Of deelnemen van de leugens, de los engaños. van de misleidingen. No puedo seguir participando de los lugares. Of ik kan niet deelnemen van die plekken. Tengo que ser un poquito más claro.
Ja. de las fiestas, Van de feestjes, de las borracheras, de las inmoralidades, van de immoraliteiten. de las prácticas Of pecaminosas, de handeling die zonde brengen. ilícitas, y esperar la manifestación de Dios En wachten voor de openbaring van God en mi diario vivir. in mijn dagelijks leven. La Biblia dice, De Bijbel spreekt. ustedes lo saben. Dit weten jullie. No podemos procurar engañar We kunnen niet misleiden. a Dios. Ook God misleiden. Amen. El apóstol Pablo le escribe a los Gálatas y les Apostel dice, Paulus schrijft tot de Galatiërs. oh almas adúlteras, no erréis. Todo lo que el hombre siembra, eso mismo va a cosechar. En alles wat de mens oogt, dit zal hij zaaien. Hermano, usted me podrá engañar a mí, Je kan mij caminar como el más santo que el Papa. en wandelen dat je zelf zo heilig bent als de Usted paus. puede desfilarnos acá, Je kan hier van alles vertellen. pero usted no podrá engañar a Dios. Maar God kan je niet misleiden. Usted no puede esperar ver Je victoria. kan geen overwinning verwachten. Usted no puede esperar el respaldo de Dios Of de hulp van God. cuando vive una vida Terwijl je een leven leidt aún marcada por el pecado, met zonde. gustando, disfrutando de las En fiestas, geniet van de de las feestjes. borracheras, Van het de los dranken negocios en de handelingen. ilícitos, y luego esperar el domingo En dan zondag que la wachten oración, voor het gebed. que la bendición Voor de zegen. alcance su vida. Dat je leven raakt. Para nosotros llegar a la glorificación, a la bendición del Padre, Om tot de verheerlijking te komen, de zegen van de Vader, tenemos moeten wij que morir. sterven. Es algo que sabemos. Dit weten wij. Hello, iglesia. Hallo gemeente. Es algo que sabemos. Dit weten wij. No podemos decir luego We kunnen niet daarna zeggen que Dios no nos escuchó, dat God niet geluisterd heeft. que Dios nos traicionó, Dat God ons verbannen heeft. porque es algo que nosotros sabemos. Want dit is iets dat wij weten. ¿Sabe qué va a pasar? En weten wat zal gebeuren? Dos cosas. 2 dingen. Dice el texto, De tekst zegt, no produce nada. produceert niets. Es una analogía, Dit is es een una voorbeeld. enseñanza con algo figurado, con una figura, con una ilustración. Dit is dus de illustratie. Si la semilla no muere, Als de zaad niet sterft, si la semilla no es sembrada, als de zaad niet gezaaid no wordt, produce nada. zal niks De la produceren. misma Op manera dezelfde que manier, cuando nosotros decidimos entregarle nuestra vida al Señor wanneer wij beslissen ons leven te geven aan de Heer y no morimos, en niet sterven, no producimos nada. produceren wij niks. No podemos esperar la mano de Dios. We kunnen niet de hand van God verwachten. Le voy a decir una cosa. Eén ding vertel ik u. La Biblia dice, De Bijbel zegt, pecado es saber hacer lo bueno y no hacerlo. zondig is weten het goed te doen El en niet que doen. peca por ignorancia Degene die zondig door será más onwetendheid, tolerable con él. Pero el que ha conocido la palabra, maar degene die het woord heeft gekend, dígale, el que ha conocido la palabra zegt degene die het woord heeft y gekend, no lo hace, en niet doet, es más responsable. die is meer verantwoordelijk. Número 1, Nummer 1. no produce nada Produceert niks. y no gozará de la abundante cosecha. En zal niet genieten van Escúcheme. overvloedige oogst. Dios ha puesto el potencial para que tú des una abundante cosecha. God heeft jou iets gegeven waar je dus in overvloed kan geven. Te lo voy a repetir. Ik zal dit nogmaals He herhalen. dicho Ik heb gezegd que a pesar dat ongeacht de tu problema van jouw de probleem, no morir al pecado, dat je niet sterft van de de zonde, seguir disfrutando dat je verblijft de genieten las prácticas pecaminosas van de handelingen die in zonde brengen. que no permiten que la vida espiritual fluya, En die niet toelaten dat het geestelijke leven en vloeit. ti In jou, Dios ha depositado God heeft el geplaatst potencial de potentie de producir om te produceren una cosecha abundante. een overvloedige oogst. Así que para llegar al estado de glorificación, Dus om de status van verheerlijking te komen, tu mejor versión, Je beste versie. lo primero es, het eerste is, diga conmigo, zeg hay met que mij, morir je moet sterven para vivir. om te leven. Vamos, dígalo conmigo. Zeg het luid.
Esta es la parte más dura. Dit is de moeilijkste Ahora deel. vamos a ver qué dice la Biblia. We zeggen nu wat de Diga Bijbel conmigo, zegt. hay que morir. Je moet sterven. Dele un codazo al que está a su lado. Sla je buurman. Vamos, despiértelo. Maak hem wakker. Dígale, hay que morir. Zeg je moet sterven. No lo olvide. Vergeet het niet. Esto es muy importante. Dit is belangrijk. No podemos esperar la manifestación de Dios De openbaring van God kunnen wij niet verwachten. cuando no vivimos la vida de Dios. Wanneer wij niet leven het leven van God. Amén. Amen. Número 2. Nummer 2. Para llegar al estado de glorificación Om de status van verheerlijking te behalen. es necesario Is noodzakelijk. optar, escoger, elegir siempre. Kiezen en altijd uitzoeken. Oiga cómo lo voy a decir. Lo más importante. Ik zeg dus het belangrijkste. Permítame leérselo en la versión más actualizada. Ik zal dit nogmaals lezen. Si ustedes consideran que su vida es más importante que obedecerme, Als je denkt dat je leven belangrijker is dan gehoorzamen, no tendrán vida eterna. heb je geen eeuwig leven. Pero si consideran que su vida en este mundo no Maar es importante Maar als je denkt dat je leven hier op aarde niet belangrijk is y me en obedecen, mij gehoorzaamt, entonces tendrán vida eterna. dan zul je eeuwig leven hebben. Por eso digo, Daarom zeg ik, el segundo paso de tweede stap para llegar al nivel de om glorificación het niveau van verheerlijking te komen is es escoger siempre lo más importante. altijd het belangrijkste uitzoeken. Alguien dijo Iemand zei, que el enemigo número 1 de lo mejor de vijand nummer 1 van het beste es lo bueno. is het beste, het goede. Escoger entre lo bueno y lo malo Tussen het goede en het slechte uitzoeken es muy fácil. is makkelijk. Nadie se confunde. Niemand wordt Pero misleid. escoger de lo bueno, Maar uitzoeken uit het lo goede, mejor, het beste, a todo el mundo le puede producir frustración. dit brengt heel veel frustraties mee. Fácilmente podemos Je equivocarnos. kan je dus vergissen. El Señor Jesucristo dijo, Jezus Christus zei, si ustedes consideran que su vida es más importante, als je denkt dat je leven belangrijker is, no está diciendo que tu vida no es importante. hij zegt niet dat je leven niet belangrijk Tu is. vida es Je importante. leven is belangrijk. Pero entre lo que a ti te conviene Maar van wat jij denkt dat belangrijk is y lo que a Dios glorifica y agrada, en wat God behaagt en verheerlijkt. Hey! eso es el reto. Dat is dus de uitdaging. Permítame explicarles. Dat leg ik uit. Con lo que nos encontramos en este versículo Wat we vinden hier in de vers es una figura literaria. is een voorbeeld. Los hebreos le llamaban hebraísmo. De Hebreeën noemden dit Hebraïsme. Cuando usaban varias palabras fuertes Waar ze dus sterke woorden gebruikten. con el propósito de enfatizar una Met het verdad doel een muy waarheid. importante. Een belangrijke waarheid te verklaren. Por ejemplo, Voorbeeld. aquí utiliza dos palabras fuertes. Hier worden 2 sterke woorden gebruikt. El que ama Degene die lief heeft o el que aborrece. of degene die haat. Utilizan estas palabras Deze woorden worden gebruikt para que choquen zodat het botst a fin de sacar a la luz una verdad muy importante. tot het einde dat een waarheid, de belangrijke waarheid komt. El que considera más importante su vida Degene die zijn leven belangrijk vindt, que servirme a mí, dat mij dienen. el que no aborrece su vida Degene die zijn leven niet por servirme a haat mí, door mij te dienen. lo que está diciendo Dit betekent que de esta vida lo más dat importante, het belangrijkste van dit oiga leven bien, is, lo más het importante belangrijkste es obedecer a Dios. is God gehoorzamen. Permítame ilustrárselo con otro texto bíblico. Een voorbeeld met een andere tekst. Creo que lo va a entender más fácil. Dit zult u beter begrijpen. El Señor Jesucristo dijo, Jezus Christus zei, si alguno ama a padre o a madre, als iemand zijn vader en moeder lief heeft, a hijo o a hija, zoon of a kind, esposo o a esposa, man of vrouw, más que a mí, meer dan mij, no es digno de mí. is niet waardig van Si mij. alguno quiere venir en pos de mí, Als iemand naar mij tome komt, su cruz, neem je juk, niéguese a sí mismo y verlooch sígame. jezelf en volg mij. La pregunta es, De vraag is, ¿quiere Dios que alguno wilt God aborrezca padre y madre? dat iemand zijn vader of moeder haat? No, Nee, porque ya él ha dicho want hij heeft al eerder que el gezegd, primer mandamiento con promesa, ¿cuál es? de eerste gebod met belofte is, Honrar a papá y a mamá. eer je vader en moeder. Primer mandamiento con promesa. De eerste belofte met een gebod met belofte. Para que Zodat te vaya bien. het goed gaat. Honra a papá y a mamá. Eer vader en moeder. Honra a papá y a mamá. Eer vader en moeder. Respétalo. Respecteer ze. Hónralos. Eer ze. Mándale unos euros también. Hónralos. Eer ze. Stuur een paar Que el euro's. sobre no le llegue vacío. Dat de envelop niet leeg komt. Y algunos no quieren más sobre.
Sommigen willen geen envelop meer. No, dice que no dijeron amén. Hay algunos que cuando le llegan lo primero que hacen es así. Para ver si hay algo. Dios no nos está diciendo que no honremos a nuestros God padres. heeft niet gezegd dat je je vader moet eren. Es un hebraísmo. Niet mag eren. Usa palabras fuertes. Dit zijn sterke woorden Porque die Él gebruikt quiere worden. enfatizar algo. Want hij wil hier duidelijk iets Si brengen. alguno no aborrece a padre y a madre, Als iemand zijn vader en moeder hijo e opzij hija, zet, zoon of kind, esposo o esposa, man en vrouw, por mí voor mij, no es digno de mí. is niet waar, Lo is mij que niet está waardig. diciendo es, Wat hier gesproken wordt is, entre lo uno y lo otro, tussen het een en het andere, es más importante is het belangrijkste honrar a Dios. God eren. Dios debe de estar en primer God lugar. moet in het eerste plek zijn. Así también en este Dus versículo, ook hier in de vers. el mismo panorama, Dezelfde beeld. la misma historia. Dezelfde historie. Si ustedes consideran que su vida es más importante Als je denkt dat je leven que belangrijker is obedecerme a mí, dan mij gehoorzamen, perderán su vida. zul je leven verliezen. Eso es lo que está diciendo el texto. Dat zegt de tekst. ¿Quieres llegar al estado de glorificación? Wil je in de status van verheerlijking komen? Tienes que aprender a elegir siempre por servir a Dios. Je moet altijd kiezen door God te eren. Eso es lo que dice el texto. En dat is wat de tekst zegt. Tienes que aprender a honrar a Dios. Je moet God eren. Déjeme decirle cómo usted aprende a obedecer a Dios. En kijk hoe je God kan leren gehoorzamen. Viviendo Door te a la leven. luz de lo más importante. Naar het licht van het belangrijkste. Dos cosas. 2 dingen. Para usted aprender a obedecer a Dios, Om God te gehoorzamen. número uno, Nummer 1. aprenda a vivir a la luz de lo más importante. Leer te leven met het belangrijkste. Todos los días de tu vida. Dagelijks. Todos los días. Iedere dag. Todas las horas. En Tú alle y uren. yo seremos retados U en ik worden uitgedaagd para elegir. om te kiezen. Tendremos que escoger. We moeten dus kiezen. Y es ahí En het is daar cuando usted va a vivir para obedecer a Dios. waar u zal leven om God te gehoorzamen. Cuando en cada decisión Waar u in iedere beslissing tú escojas por lo más importante. beslist voor het belangrijkste. ¿Y qué es lo más importante? En wat is het belangrijkste? Obedecer a Dios. God gehoorzamen. A veces Soms habrán atajos zijn er con una belemmeringen. mentira. Door een leugen Te vas a escapar. Eso crees tú. je denkt dat je dit niet zal Ahora te zien. puedes escapar. Je kan nu, Si dices tal cosa, als je iets zegt, si no vas a tal lugar, als je niet naar die plek gaat, si no afrontas tal responsabilidad, als je de uitdaging niet aangaat, si no cumples tu palabra. als je het woord niet Ah, waarmaakt. es muy fastidioso. Oh, het is vervelend. Le prometiste al niño llevarlo al Je hebt het kind parque, beloofd om daar te brengen, naar het park. pero estoy cansado. Maar ik ben moe. Cada día uno tendrá que escoger. Dagelijks moet je kiezen. Cuando aprendes a vivir a la luz de lo más importante. Wanneer je leert leven in het belangrijkste. ¿Qué es lo más importante? Wat is het belangrijkste? Honrar a Dios. God eren. ¿Qué es lo más importante? Wat is het belangrijkste? Pasar tiempo con mi esposa. ¿Qué Tijd es nemen lo met más mijn echtgenoot. importante? Wat is het belangrijkste? Tener tiempo con mis hijos. ¿Qué Tijd es lo hebben met más mijn kinderen. importante? Wat is het belangrijkste? Cuando usted aprende a vivir a la luz de lo más importante. Wanneer je leert te leven met het belangrijkste. Y número dos, En nummer 2. cuando usted aprende a vivir a la luz de lo eterno. En wanneer je begint te leven in het woord van het eeuwige. Porque aquí dice, Want hier staat, si ustedes consideran lo que su vida es más importante als je que denkt dat je leven obedecerme a belangrijk mí, is dan mij gehoorzamen, no tendrán vida eterna. zul je geen eeuwig leven Pero hebben. si consideran que su vida en este mundo es menos importante Maar als je y denkt dat je me leven hier- obedecen, entonces tendrán vida eterna. Dus als je denkt dat je leven hier op aarde belangrijker is, Para llegar al estado de glorificación, tot de Numero status van uno. verlichting te komen, nummer 1. hay que morir a uno mismo. Je moet dus Hay que morir sterven. para vivir. Je moet sterven om te leven. Número dos, Nummer 2. hay que aprender a escoger lo más importante. Je moet het belangrijkste kiezen. Y voy a escoger lo más En dan importante. kies ik het belangrijkste. Cuando vivo a la luz Wanneer ik leef de lo eterno. in het leven van de Cuando vivo a eeuwige. la luz Wanneer ik leef de in het licht obedecer a Dios. van God gehoorzamen. Número tres, Nummer 3. alcanzaremos el estado de glorificación De status van verheerlijking halen wij cuando nosotros wanneer wij somos honrados por el Padre. geëerd worden door de Vader.
¿A qué nos referimos como un estado de glorificación? Wat bedoelen we met een status van verheerlijking? ¿Por qué he usado esta palabra? Waarom gebruiken wij dit woord? Porque es la que aparece en la Biblia. Want dit is wat zichtbaar wordt Así in de lo dijo Bijbel. el Señor Jesucristo. En dat zei Ha Jezus. llegado la hora en que el Hijo del Hombre sea glorificado. De tijd is gekomen dat de Zoon van God verheerlijk wordt. Yo sé que algunos de nosotros pensarán en la vida eterna, Sommigen denken in de eeuwig leven. pero no está hablando de la vida eterna. Maar er wordt niet gesproken over de eeuwig Jesús leven. dice, ha llegado la hora de la glorificación del Hijo. Het uur van de verheerlijking van de Zoon is Él gekomen. está hablando de glorificación. Hij spreekt over verheerlijking. Luego lo ilustra con el grano de trigo. En dit illustreert hij door de graankorrel. El grano de trigo, De graankorrel, si no cae a tierra, als hij niet op aarde no da neervalt, fruto. draagt hij geen vrucht. Cuando el trigo Als o el de grano de graankorrel trigo da fruto abundante, Vrucht dragen in overvloed. ese es su nivel de glorificación. En dat is het niveau van verheerlijking. Hablar de glorificación Spreken over verheerlijking es llegar al estado más alto is in het hoogste status komen que el potencial dan de potentie puede dar. die zelf kan geven. ¿Se entiende? Begrijp je dit? Porque hablar de glorificación puede sonar como muy abstracto. Want spreken over verheerlijking Por eso he lijkt venido abstract. paso a paso. Daarom ga ik stap voor stap. Pero luego el Señor Jesucristo, lo presenta Maar daarna presenteerde Jezus dit con nosotros met ons y nos dice, en zegt: si ustedes als jullie mueren a sí mismos, sterven, si ustedes als jullie aman más el obedecer a Dios, het gehoorzame liefhebben, Dios los honrará. zal God jullie eren. Ese es el estado de glorificación. Dat is de status van verheerlijking. La honra Het eer del Padre. van de Vader. La versión más moderna dice, Dios los premiará. De nieuwe versie zegt: God zal u belonen. Déjenme decirles dos cosas para terminar en esta tarde. 2 dingen om vanmiddag te eindigen. Todos los días Iedere dag. nosotros Wij enfrentaremos obstáculos. zullen obstakel vinden. Todos los días. Dagelijks. Cada vez que tú sirvas a Dios, Iedere keer wanneer je God dient, aunque sea el camino que aparentemente te conduzca a la derrota, ook al is het de weg naar de mislukking, y Dios defiende tu causa, en God beschermt jou, Dios te va a honrar. zal God jou eren. Lo que está diciendo el texto, Wat de tekst zegt is: en la vida, in het leven, cuando tú obedezcas, wanneer je cuando gehoorzaamt, tú sirvas, wanneer je dient, cuando tú pongas en primer lugar las cosas de Dios, wanneer je in Gods dingen in de eerste plaats Dios zet, siempre zal God altijd te va a glorificar a ti. jou verheerlijken. Dios siempre, God zal altijd, al final, tot het einde, te va a zal honrar. jou eren. Su palabra Zijn dice, woord, todo aquel que en mí confiare iedereen die in mij vertrouwt, no será avergonzado. zal niet, Cada vez iedere keer, que en una batalla, wanneer je in een que en strijd una zit, acusación, que en una murmuración, wanneer je in que de en una problemen komt, difamación, al final het einde is, Dios te honra, zal God je te eren. está glorificando, Hij zal jou está verheerlijken. dándole brillo a tu vida, Hij geeft jou está straling in je leven. defendiendo tu causa. Hij beschermt jou El estado gevaar. más alto, De hoogste la status, versión más alta de beste a la versie, que podemos llegar waar wij kunnen es halen, cuando Dios is wanneer God saca, defiende, beschermt pelea por ti en vecht voor y jou te da la razón en jou het woord geeft delante de tus enemigos, voor jouw vijanden, delante de los que te han acusado. voor degenen die het slecht El hebben gedaan. estado más De alto, hoogste status, la versión más De alta, hoogste versie, dice Jesús, zegt Jezus, es cuando somos honrados. is wanneer we geëerd Les voy a worden. decir una cosa, En één ding vertel ik je. esto no es a veces, Dit is niet soms. esto es siempre. Dit is altijd. Es un principio. Dit is een principe. Dios God defenderá la causa de sus hijos. zal voor zijn kinderen vechten. Dios God te honrará. zal jou eren. Les voy a contar una historia. Ik vertel u een verhaal. Se la voy a dar de otra forma. Quizá me han escuchado en algunas otras ocasiones Dit heb je waarschijnlijk al eerder gehoord. contársela. Pero creo que se aplica muy bien a este momento. Maar dit wordt in dit moment toegepast. Hace muchos años atrás, Een paar jaar geleden. Heel muchos veel. años, estábamos nosotros en una situación Waren wij in een situatie. a punto de la compra de un edificio. Op het moment een gebouw Gebouw te te kopen. kopen.
Y otro grupo En een andere groep se presentó donde la misma compañía. kwamen bij hetzelfde bedrijf. En ese entonces In die tijd hablaba menos holandés que el que hablo hoy. sprak ik minder Nederlands dan nu. Y tengo que jugar todas las bases. Video, sonido. Pero un día Maar een dag, ustedes la van a jugar. jullie zullen het doen. Y yo me voy a sentar En ahí ik zal plaatsnemen. y me voy a gozar. En ik zal vreugde hebben. Yo le digo a mis líderes, yo solo quiero que Dios le dé 10 como ustedes mismos. Ik A wil cada dat uno. God jullie 10 leiders geeft zoals jullie. Este grupo Die groep fue donde la compañía que iba a construir el edificio. kwamen bij het bedrijf die het gebouw zou bouwen. Yo no lo sabía. En dit wist ik niet. Salió el edificio. En het bedrijf is gebouwd. Lo construyeron Ze hebben dit gebouwd. y le dieron la llave a ellos. En zij kregen de sleutels. El grupo se presentó y le dijo, De groep kwam en zei. nos hemos cambiado el nombre. Se hizo pasar por nosotros. Ze hebben dus de naam van ons gebruikt. Ya no somos el encuentro con Dios. We zijn niet meer El Encuentro con Dios. Y le dio su nombre. En ze gaven de naam. Éramos la iglesia número 1, el primer proyecto. We Estoy waren het hablando eerste project. 1991. 1991. Muchos de ustedes no estaban acá. Veel van jullie waren nog niet hier. Y cuando supimos eso, En toen wij dit wisten, teníamos dos opciones. hadden we 2 opties. Comenzar un proceso, un juicio, Een llevarlos a la rechtszaak cárcel beginnen o perdonarlos. of vergeven. Y con el corazón desgarrado, En met pijn aan het hart, en ese momento, op dat moment, yo sentí el reto de Dios. kreeg ik de uitdaging van God. ¿Qué hago? Wat doe ik? Si vosotros consideran sus vidas más importantes que Als je denkt dat je leven obedecerme a mí, belangrijker is dan mij eren, es en ese momento donde se aplica. is op dat moment wanneer je toepast. Si escogen sus propias vidas, Als je eigen leven lo que a kiest, ustedes les conviene, wat je zelf beter vindt, o si deciden perdonar of beslist te vergeven, y servirme a mí. het mij dient. Yo sentí el reto. Ik ontving de Yo no uitdaging. escuché una voz del cielo. Ik hoorde geen stem. Yo no vi una luz. Ik zag geen licht. Sencillamente recordé la palabra. Ik dacht aan het woord. Y yo me puse en ese culto de pies. En daar stond ik op in de dienst. Éramos unas 12 personas. We waren 12 mensen. Y vamos a orar por ellos. En ik zei, laten wij bidden Y voor allí hen. hicimos una oración. En daar gingen wij bidden. Quizás de la boca para afuera. Waarschijnlijk uit de mond naar No tenía buiten. la fe, no tenía la Ik had het geloof fortaleza, niet, de kracht no tenía el valor, of de moed no tenía la madurez of para verweten zijn. de corazón bendecirlo y liberarlo. Om uit het hart te zegenen en te bevrijden. Pero lo hice. Maar dit deed ik. Y luego empecé a hacerlo todos los días. En daarna deed ik dit iedere dag. Hasta que Totdat pude decir, lo he logrado en mi espíritu. ik kon zeggen dat ik het in mijn geest heb Tengo gevoeld. que decirles la verdad. De waarheid moet ik vertellen. Hubieron noches de lucha. Er waren nachten van strijd. Hubieron noches de lágrimas. Nachten met tranen. Hubieron noches de reclamarle a Dios. En nachten waar ik God aanriep. Señor, han pasado 10 años. Heer, 10 jaar zijn voorbij gegaan. Ellos siguen en nuestro edificio. Zij zijn nog steeds in ons gebouw. Aún nosotros seguimos En wij zijn poniendo cables, nog steeds bezig. poniendo alfombra, Terwijl wij kabels plaatsen en 500 sillas. 500 stoelen. ¿Dónde está mi hermano Gilberto? Waar is onze broer Gilberto? ¿Dónde está? Le tocó afuera. ¿Dónde está? Mi hermano Gilberto, Onze César. broer Gilberto, César. Hubieron 31 de diciembre que amanecieron en el En edificio. 31 december verbleef ze in het Porque el gebouw. 1 de enero era un domingo. Want 1 januari was zondag. Llegaron a amanecer en el edificio. Ze bleven tot laat. Nuestras sillas se quebraron. Onze stoelen waren stuk. El consumo de la energía, De de las energie, finanzas, financiën, ver el deterioro, el cansancio físico de mi gente. de fysieke verstand van mijn mensen zien. Le digo que a veces me dieron Ik zei, deseo soms de tirar la toalla. wilde ik alles opzij zetten.
siempre Altijd. que escojan obedecer a Dios, Wanneer je God gehoorzaamt, dice su palabra, zegt zijn woord. mi Padre Mijn Vader os honrará. zal je eren. Llegué a llorar, Ik huilde. llegué a verme sin salidas. Ik zag geen weg Y uit. entonces el Señor decía, pon tus ojos en mí. De Heer zei, Lo plaats je que yo ogen in haga con mij. ellos Wat ik met hun doe, no es asunto tuyo. is niet jouw zaak. Tú sígueme. Dus volg mij. Y entonces ahí era animado y En daar seguía werd al ik Señor gemoedigd. En volgde de Heer. hasta el día en donde hemos llegado. Tot het moment dat ze zijn gekomen. Este es nuestro edificio. Dit is ons gebouw. Fue un milagro de Het Dios. was een wonder Dios van ha God. usado este pueblo. God heeft het volk gebruikt. Pero yo puedo ver y decir, Maar ik kan zeggen, mucha gente llega ahora y no conoce la historia. sommigen komen en kennen het verhaal Pero niet. esto es la honra del Padre. Maar dit is de eer van de Vader. Esta es la premiación del Dit Padre. is de beloning van de Esta es Vader. la bendición del Padre. Dit is de zegen van de Vader. ¿Saben una cosa? Weet u één ding? Si me dieran a escoger Als ik mocht kiezen, volver atrás terug te y keren recibir el otro edificio, en een ander gebouw te yo le ontvangen, diría no, ik zou zeggen nee, no. nee. Yo prefiero Ik heb liever esperar no te la wachten. victoria que yo gano a la fuerza por mis niet de manos, overwinning dat ik zelf ontvang door mijn atropellando al que me handen, encuentro en el camino. door degene te slaan die ik Prefiero la onderweg vind. victoria que glorifica a Dios. Ik wil liever de overwinning Prefiero die la voor God victoria que verheerlijkt. honra a Dios. De overwinning Prefiero die la God victoria verheerlijkt. que viene de De Dios. overwinning dat God van God komt. Oiga eso. Luister goed. Quiere puede irse poniendo de pie. En je mag opstaan. En esta semana, Deze yo no sé week. qué tiempo ha pasado, Ik weet pero niet wat, óigame bien, wat voor tijd voorbij is gegaan. óigame bien. Maar luister goed. En esta semana conducía yo Deze week was ik aan het con la rijden. pastora a mi lado Met voorgangster naast mij. y le dije, En ik zei, ¿no es este el edificio is dat niet het gebouw que nos iban a construir? dat voor ons gebouwd ¿No kan es este el worden? lugar? Is dit niet de plek? Y él me dijo, yo creo que sí. En ik denk dat dit het is. Digo, pero está destruido. Pero lo destruyeron. Maar het is vernietigd. Y el grupo que estaba ahí En de groep die daar staat, lo desalojaron. zijn weg. Ellos no tienen edificio. Ze hebben dus geen gebouw. Nosotros tenemos edificio. Wij hebben een gebouw. Nosotros no tenemos Wij hebben 300 metros cuadrados. 300 vierkante meter. Nosotros tenemos 3000 metros cuadrados. We hebben Sin 3000 vierkante incluir meter. la calle. Oiga eso. Luister goed. La glorificación de De Dios verheerlijking van God is consiste cada vez que Dios pelea tu pelea wanneer God jouw strijd vecht. y te honra. En jou eert. Te honra delante de tu jefe. Jou eert voor jouw baas. Te honra delante eigenaar. de tu esposa. Voor je vrouw. Te honra delante de tu esposo. Jou eert voor je Te echtgenoot. honra delante de tus hijos. Jou eert voor jouw Te kinderen. honra en la escuela. Jou eert daar op Te school. honra en la calle. Jou eert aan de Cada straat. vez Iedere keer que una batalla waar een strijd tú decides pelearla beslist te vechten. obedeciendo, Gehoorzamen. siguiendo los principios de Dios, Terwijl je volgt de principes Dios van te God. honrará. Zal God jou eren. Dios te honrará. God zal je He eren. dicho, Dios te Ik zeg, God honrará. zal je eren. Cada vez. Iedere keer. En cada palpitación. No es a veces. Is niet soms. No es a Is veces. niet soms. No es a Is veces. niet soms. Siempre. Altijd. Todo aquel que en mí creyere, Ieder die in mij diga gelooft. conmigo, no será avergonzado. Zeg met mij, zal niet beschaamd worden. ¿Se ha quedado alguien sin pagarte después de trabajarle? Is er iemand gebleven zonder te ¿Te han betalen? retenido lo que te merecías? Is, ¿Te han ontnomen wat engañado? Is iemand jou... ¿Te han Heeft iemand jou calumniado? misleid? aliento en mí. Cada vez. Iedere keer. Yo he aprendido una cosa. Eén ding heb ik geleerd. A la gente De le mensen conviene que ustedes se vengan de ellos. hebben liever dat je afstand neemt. Porque el justo juicio de Dios De es rechtvaardigheid más fuerte. van God. De rechtvaardigheid van Hermano, God. yo nunca is hubiera sterker. dejado a esa gente en la calle. Ik zou die mensen Yo nooit op nunca straat hubiera destruido hebben. el edificio. Ik zou nooit het gebouw vernietigd hebben. Pero Dios a veces es fuego Maar consumidor. God is almachtige vuur. Número uno, Eén ding. la glorificación de Dios consiste De verheerlijking van God is en honrar a sus hijos, zijn kinderen eren. peleando sus Door de batallas strijd te y vechten. premiándolos. En ze te belonen. Pero no termina ahí. Maar daar eindigt dit niet. También Maar en ook- juzgar al opresor, Het rechtvaardigheid. en castigar
la straffen. maldad, el daño, la opresión. De oppressie straffen. Alguien dijo, Iemand zei, para que la maldad triunfa, la gente buena solo tienen que no hacer nada. zodat de boosheid overwint, moeten de goede mensen niks doen. Dios no dará por inocente al culpable. God zal de Dios slechterik, no se quedará quieto. God zal niet gerust blijven. Oigan este texto para concluir. Luister naar de tekst, om te eindigen. Dios le dice a Abraham, God zei tot Abraham. pero Dios le dijo, Maar God zei, quiero que sepas, Abraham, ik wil dat je weet, Abraham, que tu descendencia Dat irá a je vivir a un nakomeling país extranjero. naar een buitenland zullen wonen. Allí los harán trabajar como esclavos Daar zullen ze werken als slaven. y los maltratarán En ze zullen ze slaan. durante 400 años. Gedurende 400 jaar. Sin embargo, Maar, diga conmigo, sin embargo, zeg met mij, sin embargo, maar, yo castigaré ese país ik zal dat land y straffen. haré que sus descendientes En ik zal de nakomelingen salgan de allí vandaar con vertrekken grandes riquezas. met rijkdom. Abraham, Abraham, tu descendencia será esclavo, je nakomelingen Lo van a zullen slaaf worden. oprimir, Ze zullen onderdrukt pero yo worden. voy a juzgar esa nación. Maar de natie zal ik Y tu rechtvaardigen. descendencia, Abraham, En je nakomelingen, van a Abraham, salir de Egipto zullen uit Egypte con komen riquezas, met rijkdom. honrados, Geëerd, premiados, beloond, bendecidos. gezegend. Estoy diciendo Ik zeg, que Dios defenderá la causa de sus hijos. dat God zal